ke u fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa heni ki he ʻi ai ʻo e ngaahi ʻi ai ʻo e ʻunivēsi. Pea ʻoku ou fakatapu atu heni ki he Taʻahine Princess ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻoku ne meʻa heni ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni, ʻoku ʻi heni mo hono kāinga. Pea ʻoku ou fakatapu ai ki he ngaahi haʻa kotoa pē, fakatapua, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau taki lotu, pea mo e kau taki, mo e ngaahi kupu fekauʻaki pea mo e Tonga ʻi he tapa kehekehe ʻo e kolope, ʻoku ke meʻa mai, pea te ke meʻa mai ki he polokalama ko eni, ko e talatalanoa ki he kau ako ʻiloa ʻo e fonua. Pea ʻoku ou maʻu faingamālie heni ke fai ha hoko atu ʻa e talatalanoa fekauʻaki pea mo Professor Emeritus Professor Doctor Futa Helu ʻo ʻAtenisi, pea ʻoku ou fakaʻamu ke hoko atu ʻeku vahevahe ki he tangata tuʻu moʻunga ʻi he malaʻe ako, pea hangē ko ʻeku ngaahi polokalama kimuʻa, naʻe ʻikai ke haohaoa ʻa Professor Futa Helu, ka ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ketoketoʻi ʻilo, pea mo e moʻoni ʻi heʻene ʻū fakakaukau ʻoku mahuʻinga ke hokohoko atu ʻa e vahevahe fakaako, pea mo e talanoa ki ai ʻi ha faʻahinga malaʻe pē. Pea ko ia ai ʻoku ou talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē, pea mei he tapa ʻo e kolope ke tau hoko atu kia Professor Futa Helu ʻi he ʻaho ni, ka ko ʻetau fakamamafa, ko e hā ʻa e fakakaukau ʻa Futa ki he tauʻatāina. Pe naʻe fakafōtunga mai ia ʻi he ngaahi fuo fēfē. Pe ko e hā e ʻuhinga naʻe fakakaukau ai ʻa Futa ki he tauʻatāina ʻi he faʻahinga ʻuhinga ko ē naʻa ne hanga ʻo taukaveʻi mo tui ki ai ʻi he loto ʻunivēsiti pea pehē foki ki tuʻa. Lahi ʻaupito e ngaahi kaveinga mahuʻinga kuo fai mai ki ai ʻeku lave kimuʻa, ka te u haʻu eni ʻo feinga ke u nofo atu ke u talatalanoa ki he tuʻu ko ia ʻa e fakakaukau ʻo e tauʻatāina ʻi he moʻui ʻa Palōfesa Futa Helu. Pea ʻe lahi ʻa e ngaahi fakaʻuhinga ia ki ai. ʻE fakaʻuhinga kehe ʻa e toʻu ako ko ē, fakaʻuhinga kehe ʻa e toʻu ako ko ē, fakaʻuhinga kehe ʻa e kau ako ko ē. Ka ʻoku ou feinga au heni ke u hanga ʻo fusiʻi mai ha foʻi afo ke tau sio ai ki he faloa mai ko ia ʻa e fakakaukau ʻo e tauʻatāina ʻa Palōfesa Futa Helu. Pea ʻoku ou tui pē ʻe malava pē ke ʻi ai haʻane tokoni ki heʻetau talanoa, ki he fakakaukau ʻo e tauʻatāina ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ʻaho ni, kae tautautefito ki he ako pea mo Tonga. Kae tuku ke tau kiʻi fononga mai kia Palōfesa Futa Helu, ko eni ʻoku ma ʻi heni atu ʻi he foʻi loki ko eni, pea te u fai atu ai ha talatalanoa ki he fakakaukau ʻa Futa ki he tauʻatāina. Ko e tauʻatāina foki ko e fakakaukau ʻoku lahi hono talanoaʻi. Talanoaʻi he malaʻe ʻo e lotu, talanoaʻi he malaʻe ʻo e ako, talanoaʻi he malaʻe ʻo e politiki. Ka ko fē koā e tauʻatāina naʻe fai ki ai e talanoa ko ē ʻa Futa? Pea naʻe huʻu mei fē ʻa e fakakaukau ʻo e talanoa tauʻatāina ʻa Futa? Naʻe ʻi ai ʻeku ngaahi talanoa kimuʻa. Ko e konga lahi he moʻui fakaako, moʻui fakakaukau ʻa Futa, ko ʻene hanga ʻo fakalakalakaʻi mai ʻa e ngaahi fakakaukau ʻene faiako ko ia ko Palōfesa John Anderson, pea mei he ʻUnivēsiti Senē. Pea naʻe ako ai ʻa Futa, lahi e ngaahi talanoa ia ki ai. Kae tuku mai ke u fai ange ha lave ki he fakakaukau ʻa John Anderson. ʻA ia ko ē naʻe hanga ʻe Futa ʻo unuhi mai mei ai ʻene fakakaukau ko ē ki he tauʻatāina pe ko e freedom, ē? Sai, tau foki mai kia John Anderson, he ko e ʻū meʻa lahi ai, ko e ʻū fakakaukau pē ia ko ē naʻe faʻa talanoa ki ai ʻa Futa, ē? ʻA ia mahuʻinga pē ke tuku mai. Ko e tangata ko eni ko Professor John Anderson ni ko e filōsefa ʻi he filosofia. ʻA ia ko John Anderson ni ko e meʻa lalahi ʻe tolu ʻi heʻene fakakaukau ki he tauʻatāina, pea lava pē ke fā pe toe lahi ange. Ka ʻoku ou fie lave ki ha ngaahi meʻa ʻe tolu pe fā. Ke u hanga huluʻi ʻaki ʻa ʻene hanga uesia e fakakaukau ko ē ʻa Futa ki he tauʻatāina. Pea kimuʻa ko ē ke u ʻalu kia John Anderson mo ʻene fakakaukau ki he tauʻatāina, ko ʻetau talanoa ko ē kia Palōfesa Futa Helu, ʻoku tau talanoa kitautolu ki he ngaahi fakakaukau naʻe fou mai, hala fakakavakava mai ʻa Futa ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻi he talanoa ki he tauʻatāina mei he ngaahi tuliki kehekehe ʻo e sivilaise. Ē? Kae tautautefito ki he Uēsite, ki he sivilaise ʻa e Uēsite ʻi Kalisi mo Loma, ʻe kau Kalisi pea mo e kau Loma. ʻA ia ko e makatuʻunga ia ko ē, ko ʻetau pehē, ko e makatuʻunga ia e talanoa tauʻatāina ko ē ʻa Professor John Anderson, pea mo e kau ako lahi, pea pehē kia Palōfesa Futa Helu. Pea toki ʻi ai ʻeku lave ʻanai ki he fakakaukau e tauʻatāina ʻi heʻene mahino ki he talanoa mo e tala ʻo Tonga, ē? Pe ʻoku ʻi ai ha kehekehe, pe ʻoku ʻi ai ha faitatau, ka tau foki mai. Ko e pehē ko ē ʻe Professor John Anderson, ko e tauʻatāina ʻuluaki ʻoku makatuʻunga ia mo e anga e fakakaukau ʻa e tangata. ʻA ia ko e faiako ia ʻa Futa. ʻOku makatuʻunga ia mo e anga e fakakaukau ʻa e tangata, ko ʻene ʻuhinga ki he tauʻatāina e fakakaukau, ko e malava he fakakaukau ke ne tala ha ʻulungaanga pe ko ha moʻoni ʻo ha meʻa, ʻo ʻikai ke kau ai ʻene fiemaʻu ʻa hono ngaahi ongoʻanga mo ʻene ngaahi taukei kimuʻa. Kae makatuʻunga ʻi heʻene hanga ʻo fakaʻuhingaʻi tauʻatāina ʻa e meʻa ko ia ʻi hono ʻulungaanga ʻoʻona. Ngali ongo fakafaingofua e foʻi fakalea ko ia, ka ʻoku ʻikai. ʻA ia ko e tauʻatāina, ʻi he fakakaukau ʻa John Anderson naʻe hanga ʻe Futa ʻo puke mai, ko e lava ke u sio atu ki ha foʻi maka, ke u sio atu ki ha kē ʻoku fai, pea u lava ʻo talanoa tauʻatāina atu ki ha kē ʻo u hanga fakamatalaʻi ʻo ʻikai ke u kau ki ha faʻahi. Pe te u hanga fakamatalaʻi e foʻi maka ʻi hono ʻulungaanga pē ʻoʻona. ʻE malava nai taʻe uesia ʻi he anga ʻeku puipuituʻa mo ʻeku ngaahi ongoʻanga, ko e meʻa ia ʻoku tālangaʻi. Ka ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakaʻuhinga ʻa Professor John Anderson, ʻa ia ko ē naʻe ʻomai ʻe Futa. Ko e tauʻatāina ʻuluaki ʻoku makatuʻunga mei he fakakaukau. Ke ʻoua te te fakapipiki atu hoto puipuituʻa, ʻoua te te fakapipiki atu hoto ngaahi ongoʻanga, mo haʻate taukei te ne malava ke uesia ʻa ʻete hanga ʻo fakaʻuhingaʻi mo fakamatalaʻi ha meʻa. Ko e fika ʻuluaki ia e fakakaukau ʻe taʻu ʻa e tauʻatāina. Naʻe ngāueʻaki ʻe John Anderson e foʻi lea ko e free thought. Ko e fakakaukau tauʻatāina. Pea ʻoku pehē ko e makatuliki ia pe ko e makatuʻu ia ʻa e tupu mei ai ʻa e talanoa ki ha faʻahinga tauʻatāina pē. Tau haʻu ki he tauʻatāina ʻe taha ʻi he fakakaukau ʻa Professor John Anderson naʻe hanga ʻe Futa ʻo paotoloaki mai. Ko e ua. Ko e tauʻatāina ʻoku makatuʻunga ia ʻi heʻetau ʻiloʻi ko e ʻū meʻa ʻoku nau tuʻu pē, pe ʻoku nau tupu pē, pe ʻoku nau ʻi ai pē, ʻo tauʻatāina mei he ʻū meʻa kotoa pē ʻi honau ʻātakai, pea nau toe fekauʻaki. ʻA ia ʻoku talanoa ai eni e fakakaukau ʻo e ontology, pe ko e ʻonitolosia, ko e ʻi ai ʻa e ʻū meʻa. ʻOku pehē, ko e tauʻatāina ia e fakakaukau ʻa John Anderson naʻe paotoloaki mai ʻe Futa. Ko e ʻū meʻa ʻoku nau ʻi ai pē. ʻo nau tuʻu tauʻatāina ha faʻahinga meʻa ʻa e ʻunivēsi. Pea ʻoku ʻi ai ʻenau felālāveʻi, ka ʻi he aofangatuku ʻoku ʻi ai ʻenau tauʻatāina ʻia kinautolu. ʻO nau fai pē ʻenau hangai fai mo ʻenau ngaahi ʻulungaanga ʻia nautolu, ʻo ʻikai ke nau fepōpulaʻaki, neongo ʻoku nau felāveʻi. Ko e fakakaukau ia ʻe taha ʻo e tauʻatāina. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e tauʻatāina ki he fakakaukau ki he ʻiloʻi atu, ʻa ia ko ē naʻa ku lave ki ai he fika ʻuluaki, ʻi he konga ʻuluaki. ʻOku ʻuhinga ia ki he talanoa ki he epistemology, ki he ʻepisitemolousia. Ko e anga ʻa ʻetau ʻiloʻi atu ʻa e ʻū meʻa, pe ʻoku tau lava ʻo ʻiloʻi tauʻatāina atu meia kitautolu ko e subject, mei he meʻa ko ia ko e object, ʻi he faʻahinga fakakaukau ko ia. Ko e fakakaukau ʻe taha tauʻatāina ko e pehē, ke malava ke ʻoua ʻe pōpula e politiki ki ha ngaahi foʻi mafai ʻe taha, pe ko ha ngaahi mafai ʻe ua pe tolu, pe tokolahi ange, pe ko ha fakapōpula. Ko e tauʻatāina ʻo e politiki, ko e political freedom. Ko e malava ke ʻoange ʻa e pule tauʻatāina, pe ko e fili tauʻatāina ki he malaʻe ʻo e mafai pule pe ko e politikale. Pea ʻoku pehē leva he talanoa ʻa John Anderson, kapau ʻe ʻi ai ha politikale ʻoku ʻikai ke ne maʻu e tauʻatāina, ko e politikale fakapōpula ia. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe hanga ʻe John Anderson pea pehē pē kia Futa ʻo fakafehokotaki ʻa e fakakaukau ʻo e tauʻatāina mo e fakakaukau ʻo e temokalati. He ʻoku pehē ko e temokalati, ʻa e faʻahinga fakakaukau fakaefounga pule, ko e ʻa e fakakaukau fakaefounga pule ko ia, ʻa e fakakaukau ʻa e temokalati, ko e ʻikai ke fakapōpulaʻi, ko e tamaimata ia ko e temokalati, he ʻuhinga ʻa John Anderson pea mo Palōfesa Futa Helu. Ko e faʻahinga fakakaukau, ko e temokalati ko hono fakakaukau, ko ha founga pule ʻoku ʻikai fakapōpulaʻi. ʻOku ʻikai fakapōpulaʻi, ka ʻoku tuku ke tauʻatāina ʻa hono puleʻi, pea ʻoua ʻe pule fakahaohaoa ha tokotaha pe ko ha tokosiʻi, ka ʻoku fetaʻofiʻaki e ngaahi mafai. Haʻu leva ia ki he fakakaukau e separation of power. Ka tau foki mai ki he fakakaukau ko ē ʻa John Anderson. Naʻe toe hanga pē ʻe Futa ʻo paotoloaki e fakakaukau ko ia, ʻa e tauʻatāina ʻa e politikale. Ko e meʻa ena ʻi ʻilo lahi ai ʻa John Anderson ʻi ʻAositelēlia ni. ʻI heʻene hanga ʻo taukaveʻi ʻa e tuʻu tauʻatāina ʻa e ako mei he politiki, mei he lotu, mo e ngaahi meʻa kotoa pē, ke ʻoua ʻe pōpula ai ki hē, pe pōpula ai ki hē. Pea ʻoua ʻe pōpula e politikale ki he fakahaohaoa ʻa e kau capitalists, pe ko e kakai ʻoku ʻanautolu e paʻanga, ui he ʻaho ni ko e oligarchy, pe ko e fakahaohaoa ha faʻahinga kupu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ʻi heʻetau haʻu, ʻa ia ko e fakakaukau. Pea ko e leva mo e fakakaukau ʻe taha naʻe nofo ai ʻa John Anderson ko ʻene pehē, ʻi heʻene talanoa ko eni, fekauʻaki ko ē naʻe hanga ʻe Futa ʻo paotoloaki mai. ʻOku pehē e fakakaukau ko ia, ʻoku fiemaʻu ke tauʻatāina ʻa e anga ʻa e fakakaukau mo e anga e meʻa kotoa pē paotoloaki ʻe he ako. Pea ʻoua ʻe fakapōpula e ako ki ha faʻahinga kupu ʻo aʻu ki he lotu, ʻo aʻu ki he politiki, ʻo aʻu ki he community. ʻA ia ko e meʻa pē naʻe toe hanga ʻe Futa ʻo ʻomai, ʻo ne hanga ʻo taukaveʻi ʻi ʻAtenisi. ʻI heʻene hanga. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, fekauʻaki mo Professor John Anderson. Ko e ngaahi meʻa pē naʻe ʻomai ko ē ʻe Palōfesa Futa Helu ʻo ne hanga ʻo taukaveʻi. Naʻa na taukaveʻi tatau ʻe Futa e fakakaukau ʻa John Anderson ki he ʻilo, ki he epistemology, ki he epistemology. Pehē ʻe John Anderson, ko e ʻilo ʻoku fiemaʻu ke tau ʻilo atu tauʻatāina ia mei heʻetau fiemaʻu, mei heʻetau puipuituʻa, mei heʻetau ngaahi ongoʻanga, ka tau hanga ʻo fakatotolo, ke tau ʻiloʻi pē meʻa ko ia ʻi hono ʻulungaanga ʻoʻona. Ko John Anderson ia, ko Palōfesa Futa Helu ia. Ko e ʻilo atu, ʻoku kehe ʻa e meʻa ʻoku te feinga ke te ʻilo, pea kehe kita, pea kehe ʻa e foʻi vā fekauʻaki ko ia. ʻA ia ko e vā fekauʻaki ko ia, Ko e meʻa ko ē ʻoku ui ko e knowledge, ē? ʻA e knowing. ʻA ia ko e fakafaikehekehe mahuʻinga ia naʻe fai ʻe John Anderson, pea naʻe toe fai pē ʻe Palōfesa Futa Helu. Ko e meʻa ʻe taha ko e fiemaʻu ke tauʻatāina e tuʻu ha faʻahinga meʻa pē ʻi he ʻai, ʻi he ʻātakai, ʻi he ʻunivēsi. Ko e taukave ʻa John Anderson, pea naʻe hanga pē ʻe Futa ʻo toe taukaveʻi. ʻOku tuʻu tauʻatāina e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi ai ʻenau tauʻatāina, ko e fale, ko e fuʻu ʻakau, ko e māhina, ko e fetuʻu, ko e tangata, ʻoku nau tauʻatāina ʻiate kinautolu tāutaha, honau ngaahi ʻulungaanga. Ka ʻoku toe ʻi ai ʻenau fekaukauʻaki ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ko e ontology ia pe ko e fakakaukau ia ʻo e ʻonitolosia. Mahuʻinga ʻaupito ia he talanoa e tauʻatāina. Ko e fakakaukau ʻe taha e tauʻatāina naʻe taukaveʻi ʻe John Anderson pe Palōfesa Futa Helu, ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo mai pē. Ko hono taukaveʻi, ko e tauʻatāina, ʻoku totonu ke ʻoua ʻe pōpula e ako ki ha kupu ʻi he sōsaieti ke malumalu ai. He ʻikai leva ke lava ke fai ʻene fakakaukau fika ʻuluaki ʻo e tauʻatāina mo e fika ua. ʻOku totonu ke tuʻu tauʻatāina pē ako ʻiate ia, pea tuʻu tauʻatāina pē e ngaahi kulupu. Pea ʻoua ʻe hoko ʻa e ako ia ko e meʻangāue ia e ngaahi kulupu. Toe ʻi ai mo e fakakaukau ʻi he tauʻatāina pē, ʻi he talanoa ko eni ʻa Palōfesa Futa Helu mo John Anderson, ke ʻoua ʻe fakapōpula ha faʻunga fakapolitikale. Pea ko e taimi ʻoku hū mai ai e ngaahi ʻelemēniti ʻo e temokalati ki ha faʻahinga faʻunga. Kapau ko e puleʻanga fakatuʻi, ko e ngaahi faʻunga fakapolitikale ia. ʻOua ʻe fakapōpula. Kapau ko ha faʻunga fakalepupelika, ke ʻoua ʻe fakapōpula. Kapau ko e faʻunga fakakominiusi, ke ʻoua ʻe fakapōpula. Kae ʻoange e ngaahi tauʻatāina, kae ʻoange hangē ko eni, ngaahi tauʻatāina ke fakakaukau e kakai, ngaahi tauʻatāina ke lava ʻo fakamatalaʻi ʻenau ngaahi ʻuhinga, ngaahi tauʻatāina ke nau tala honau loto, ke nau pulusi hanau ngaahi fakakaukau ʻo fakatatau ki he lao. Ē? Ko e ngaahi tauʻatāina ia. Tauʻatāina hangē ko e fakakaukau ʻi heʻetau haʻu ki he talanoa fakapolitikale ʻa meʻa lalahi. Tauʻatāina ki he moʻui, life, tauʻatāina ki he tauʻatāina, liberty, tauʻatāina ki he koloa, property. Ngaahi tauʻatāina ia naʻe faʻu ʻaki ʻo e temokalati, pe ko e lepupelika ʻo e onopooni, pea mo e puleʻanga fakatuʻi ʻo e onopooni. Naʻe faʻu ʻaki e ʻū fakakaukau tauʻatāina ko ia ʻa Charles Montesquieu, ko John Locke, pea mo Thomas Hobbes, mo hai fua Machiavelli, ka ko ʻetau ʻalu ia ki he politikale. Ka tau foki mai, ʻo tau fakaʻosi mai kia Palōfesa Futa Helu ʻi heʻetau talanoa ki he tauʻatāina. Ko e hanga huluhulu mai e ʻū fakakaukau meia Professor John Anderson mei he faiako ʻa Futa, naʻa ne hanga ʻo uesia mai ʻa e moʻui mo e fakakaukau ʻa Futa. Pea fēfē leva ʻa Futa? Pea haʻu leva ʻa Futa ki Tonga, ko e fonua ia ʻoku puleʻanga fakatuʻi. Fonua ia naʻe ʻikai ke pehē ke absolute monarchy, naʻe constitutional pea ʻoku kei constitutional monarchy. ʻO ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻelemēniti ai ʻo e temokalati fakalepupelika. Ē? ʻA leva Palōfesa Futa Helu ki ai, kuo ʻosi ʻi ai e foʻi faʻunga fakatemokalati ia ʻi he konisitūtone puleʻanga fakatuʻi. Ka naʻe teʻeki ai ke lahi ngāueʻaki, ke ngāueʻaki ʻe he fonua ʻa e ʻū meʻa ko ena ʻoku ou talanoa ki ai ki he fakakaukau e tauʻatāina. Ke lava ke fakakaukau tauʻatāina ha taha ki ha foʻi meʻa ʻo tatau ai pē, kae malava ke fakamatalaʻi hono ʻuhinga. Naʻe fai pē ako ia ʻi Tonga talu e hake mai e kau misinale. Ka ko ʻeku talanoa kia Palōfesa Futa Helu naʻa ne haʻu mo e foʻi afo faka-Loma mo faka-Kaliki mo faka-John Anderson, naʻe ʻi ai ʻene foʻou ki he fonua. He ko ʻene foʻou naʻe haʻu ʻa Futa ia mo e fakakaukau ko eni ʻa e faʻahinga tokāteline fakaako ʻa John Anderson. Pea ko e tokāteline fakaako ʻa John Anderson, Makatuʻunga ia ʻi he ngaahi fakakaukau ko eni tauʻatāina naʻa ku talanoa atu ʻanenai. Pea haʻu leva Palōfesa Futa Helu ʻo ʻomai ia ki Tonga. ʻUluaki haʻu ʻa Futa ʻo ne akoʻi pea ne tala mai, ko e puipuituʻa, ko hoʻo taukei mo hoʻo ngaahi ongoʻanga ʻoku ʻikai mahuʻinga ia he taimi ʻoku ke talanoa ai ki he ʻilo. Ko e ʻilo ia ko e meʻa ia ʻi hoʻo vā ʻo koe mo e meʻa ʻoku ke fakamatala ki ai, pe ʻoku ke fakatotolo ki ai. ʻOku ʻikai ke kau mai ai ʻū meʻa ia ko e, pe ko e houʻeiki koe, pe ko e hako koe, hakoʻi poto koe, pe ko e hako koe maʻu paʻanga. Pe naʻa ke tupu hake ʻo hā, lahi hoʻo silini, moʻui hā, moʻui hā. Ko e tama koe ʻoku ke vave maʻu pē ke ʻalu ki ho ngaahi ongoʻanga. Talamai leva ʻe Futa e foʻi meʻa ko ia, haʻu leva ʻo fokotuʻu ʻi Tonga. ʻA ia ko e ki he talanoa ki he epistemology, ʻoku ou talanoa ki ai. Ki he anga ʻetau ʻilo atu, epistemology. Ko e anga ʻepisitemolousia, ko e anga ʻetau ʻiloʻi atu. ʻOku tau ʻiloʻi fēfē atu ha meʻa. Haʻu leva Futa ia ʻo talanoa he foʻi meʻa ko ia. Talamai ia ko e tauʻatāina, hoʻo fakamatalaʻi e foʻi meʻa, ʻoua te ke toe fakapipiki mai ai homou ʻapi, mo homou fāmili, mo homou haʻa, mo homou mātuʻa. Kātaki. Haʻu leva Futa ia ʻo tuki mai ko e fakakaukau tauʻatāina ko hoʻo feinga ke tuʻusi atu ʻa e ʻū meʻa ʻoku pipiki mai hoʻo moʻui, te ne hanga ʻo uesia ʻa hoʻo talanoa, mo hoʻo ʻuhingaʻi, mo hoʻo vavangaʻi ha foʻi meʻa. Ko e meʻa ia ko ē naʻe talanoa mai ai ʻa Palōfesa Futa Helu. Ē? Pea ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga, ʻa Futa ʻomai e fakakaukau ko ia. Ko e fehuʻi, pe ʻoku hala ia, pe ʻoku tonu. Ko e meʻa kehe ia. Ē? Ko e foʻi talanoa kehe ia. ʻOku ʻikai ke u talanoa atu au heʻene tonu, pe ko ʻene hala. ʻOku ou talanoa atu au. ʻI he fakakaukau ʻa Palōfesa Futa Helu. Haʻu Futa ʻo talamai ki Tonga, ko e ʻū meʻa ia ke nau tuʻu tauʻatāina pē nautolu. ʻIa kinautolu, ʻoua ʻe fakapōpulaʻi ē, pea ʻoua ʻe fakapōpulaʻi ē. Haʻu ia ʻo taukaveʻi e fakakaukau fakaʻonitolosia ko ia ʻa John Anderson. ʻA ia, ʻo pehē, talamai ia, ko ʻAtenisi ia ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke kaunoa mai ki ai e puleʻanga mo e siasi mo e fonua. He ko ʻene taukaveʻi ʻana ia ko e fakatotolo ki he ʻilo. Pea mo e taukaveʻi e founga e fakaanga. Pea tuku tauʻatāina pē ia. Mavahe pē puleʻanga ia, mavahe pē lotu ia, mavahe pē community. Haʻu ia ʻo ʻomai ʻa e fakakaukau ko ē naʻa ku lave ki ai, naʻe talanoa ki ai ʻa John Anderson. Ko e ʻū meʻa ʻoku nau tuʻu tauʻatāina pē ia kinautolu, neongo ʻoku ʻi ai ʻa ʻenau fekaukauʻaki. Ē? Fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ia. Ē? Haʻu Futa ʻo talamai, ko e politiki ʻoku fiemaʻu ke toe ʻoange ʻa e tauʻatāina ki he kakai. Haʻu leva ʻo tuʻu ai mo e kau tekeliu he feinga saupulu fakapolitikale. Ē? Ko e hā e ʻuhinga naʻe tuʻu ai ai? Ko ʻene tuʻu ai ʻo taukaveʻi e ʻū meʻa ko ena ʻoku ou talanoa atu ki ai. Ko e ʻū meʻa naʻa ne ako mai mei heʻene palōfesa, meia John Anderson, naʻa ne ako mai mei he kau Kalisi mo e kau Loma. Ko e fehuʻi, naʻe tonu, naʻe tonu ke ne haʻu ʻo fai e meʻa ko ia kiate kitautolu? Ko e tali ko ē ki ai, ko Palōfesa Futa Helu, naʻa ne hanga ʻo fakaʻapaʻapaʻi e tala e fonua mo hotau hisitōlia. Ka naʻe toe ʻi ai e foʻi meʻa ia naʻe māʻolunga ia ki ai. Naʻe ʻuhinga ai ʻene hanga ʻe ia ʻo teke e ʻū meʻa pehē ni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻI he fakakaukau ʻo e tauʻatāina fakaako, tauʻatāina fakapolitikale, tau Tauʻatāina fakaʻonitolosia, ʻa ʻetau ʻilo, tauʻatāina fakaʻepisitemolohia, ʻetau ʻilo ʻa ʻĪsa, tauʻatāina fakaʻonitolosia, ʻa e anga e tuʻu ʻa e ʻū meʻa ʻiate kinautolu pē. Naʻe nofo ʻa Palōfesa Futa Helu ia ʻi he fakakaukau ʻe taha ʻoku ou pehē ʻe au naʻe māʻolunga ange kiate ia. Naʻa ne hanga ia ʻo ʻomai e ʻū meʻa naʻa ne hanga ʻo taukaveʻi, ko e ʻū fakakaukau fakamāmani lahi fakaʻiunivesiale, universal. Ne pehē ko e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻikai maʻu pē ʻi Tonga ka ʻoku maʻu ʻi he ngaahi sivilaise kehekehe. Hangē ko e fakakaukau ʻo e tauʻatāina mo e ʻū kongokonga e tauʻatāina ʻoku ou lave ki ai. Toe lava pē ʻo toe fai hono toe siofi mei he ngaahi tuliki, talanoa pē ʻaku ia ʻi heʻeku maʻu ʻaʻaku. ʻA ia naʻe pehē ʻe Futa ē, ʻoku māʻolunga ange ʻa e ʻū fakakaukau tauʻatāina ʻoku ou ʻuhinga au ki ai ʻi he ʻiloʻi atu, ʻi he ʻi ai ʻa e ʻū meʻa, ʻi he ʻikai ke fakapōpulaʻi e politikale, ʻi he ʻikai ke fakapōpulaʻi ʻe he lotu, pea mo e puleʻanga ʻa e ako, ʻi he anga e tuʻu ʻa ʻAtenisi, ʻoku ou talanoa ki heʻene ʻuhinga ki ʻAtenisi. Naʻe ʻikai ke ne loto ke kau mai puleʻanga, pea naʻa ne taʻofi pē ʻa e puleʻanga mo e siasi mo e fonua ki he ako kae tuʻu tauʻatāina. He ko e tefitoʻi fakakaukau, he ʻikai ke lava e ako ʻi he talanoa ʻa Palōfesa Futa Helu mo John Anderson ʻo fai hono fatongia tauʻatāina, ʻo kapau ʻe fakapipiki atu e fiemaʻu ʻa e lotu pea mo e puleʻanga mo ha toe faʻahinga kupu ʻi he fonua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano kovi ʻo e ngaahi kupu ia ko ia ʻe talanoa ʻa Futa. Ko e ʻuhinga ʻa Futa ia ke ʻoua ʻe pōpula, ko e fakakaukau ia ʻo e tauʻatāina. Kae tuku pē ke tauʻatāina e ako ʻo fai ʻene fakatotolo. He ko ʻene taukaveʻi foki ʻe Futa, ʻoku ʻikai ke ʻilo lahi ange puleʻanga mo e siasi mo e fonua ʻi he kau ako ki he ʻū malaʻe ʻoku fai ki ai e fakatotolo. Pea ʻoku ʻi ai hono moʻoni, ʻoku tau fefakaʻapaʻapaʻaki he ko ʻenau fatongia ia e kau ako ko e fakatotolo. ʻOku ʻikai ke pehē ia ke nau tonu maʻu pē, ka ʻoku lahi ange ʻa e meʻa ʻoku nau ʻiloʻi he ko e ʻū malaʻe ʻoku nau ngāue ki ai. Naʻe feinga maʻu pē ʻa Futa ʻene talanoa he tauʻatāina ʻi he ʻū ʻuhinga ko eni, mo e toe ʻū ʻuhinga kehe pē ʻoku ʻikai ke aʻu ki ai e talanoa, toki fakalahi mai ʻeni. Naʻe feinga maʻu pē ʻa Futa ia ke fakafaikehekeheʻi. Ne hanga maʻu pē ʻo fakapapauʻi ke ʻoua ʻe ʻomi ʻa ʻetau ngaahi puipuituʻa. ʻOua ʻe ʻomi ʻa ʻetau ngaahi puipuituʻa fakafāmili, fakahaʻa, fakalotu, fakaako, kapau naʻa te puipuituʻa fakaako, sai pē ia. Ka ko e ako ia ʻi he fakakaukau e tauʻatāina naʻe talanoa ʻa Futa ia, ke fai ʻaki ʻa e ngāue ʻaki ʻa e ʻatamai mo e foʻi ʻuto ʻo e tangata fakatotolo, ke ne hanga ia ʻo sivisiviʻi ʻene meʻa kotoa pē ʻoku fakatotolo mo talanoa ki ai. Ke ʻoua ʻe fakapipiki mai ai ha ʻai fakakolisi tutuku, ha ʻai fakakolo, ha ʻai fakahā, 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 fakasiasi. Kae fai ha talanoa ʻuhinga, fai ha fakatotolo ʻuhinga, pea fai ʻi he laumālie tauʻatāina, fakakaukau tauʻatāina, loto mo e laumālie tauʻatāina. Pea ke nofo e fakatotolo ʻi he tauʻatāina, ʻo ʻoua ʻe fakalahi ki hē, ʻoua ʻe ʻai ke teke langi ki hē. Ko e fakatotolo tauʻatāina, ko e talanoa ʻuhinga tauʻatāina. Naʻe ʻikai ke tui ʻa Futa ia ko e meʻa ia ke tau hanga ʻo teke holo ai ha langi ʻo hai mo hai mo hai. Ke tau talanoa he ʻaho ni e politiki, tau teke atu e langi ʻo hai. Tau talanoa atu he foʻi kaveinga, tau teke atu e langi ʻo hai. Ko e ʻū meʻa ia he tui ʻa Futa ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakanenefuʻi e talanoa ʻuhinga. ʻOku ʻikai ke tauʻatāina e talanoa ʻuhinga. Ko e fakaʻosi, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻetau taimi, hafa ua pē foki e polokalama ni, kiʻi ʻova siʻi pē. Ko e fakaʻosi, ko e hā e meʻa naʻa ne ʻai ʻa Futa ke fakakaukau pehē? Naʻe ueʻi ʻene fakakaukau tauʻatāina ʻi Tonga, ʻene kei ako ʻi Tonga High kimuʻa pea ʻalu ki he ʻunivēsiti ki Wesley College ʻi Sydney, pea ʻalu ai ki he University of Sydney. Pea naʻe toki ʻalu ʻo maʻu meia John Anderson. Ko e hā e meʻa naʻa ne ueʻi ai e fakakaukau ʻa Futa ʻi he talanoa tauʻatāina? Talanoa mai ʻa Futa kiate au pea ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki ia. Pehē ʻi heʻene kei ako ko ia ʻi ʻAtenisi, ʻi Tonga High ʻisa. Naʻa ne faʻa sio pē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻikai ke kakato, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki ʻi hono fai e ako. ʻE kau ai ʻa e meʻa ko eni naʻa ne pehē, naʻe toki ʻalu ki he ʻUnivēsiti Senē ʻo ako ʻia John Anderson pea naʻa ne toki sio ai. Ko e meʻa ʻe taha naʻe hala ʻi he ako ʻi Tonga, ko e taumuʻa e ako. ʻA ia ko e taumuʻa e ako ʻi Tonga, ko e ako ke moʻui e fonua, ke ʻofa e fonua, ke fai e loto e fonua. Pea pehē ʻe Futa, ʻe sio pē ia ʻoku hangē pē ʻoku fehālaaki e meʻa ko ia ʻi heʻene ako ʻi Tonga High. Ko e meʻa tefito ia ʻe taha. Ne ʻalu ko ē ki he ʻUnivēsiti Senē, naʻa ne toki ako meia John Anderson, meia Professor John Anderson, ko e ako ʻi he ʻuhinga fakaKalisi mo e fakaLoma, ko e kumi ki he ʻilo ʻo fou ʻi he fakafehufehuʻi mo e fakaanga. Ko e taumuʻa ia e ako ko e kumi ki he ʻilo. Toki tānaki atu ʻe Professor ʻInoke Fotu Huʻakau mo kimautolu mei he Loʻau, ko e ako, ko e ako ke fakakaukau, ako ke vavanga ʻi he funga ʻo e ako ki he ʻilo. Ka ko ʻeku kiʻi lave pehē kia Professor Futa Helu, he ko e meʻa ia ʻe taha naʻa ne hanga ʻo ueʻi ia ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku hala ʻi he taumuʻa ʻo e ako ʻi Tonga. ʻOku ou talanoa ki heʻene fakaʻuhinga. Pea naʻa ne ʻalu ko ē ki he ʻUnivēsiti Senē, naʻa ne ako leva ai. Tā ko e meʻa naʻa ne ongoʻi, naʻa ne fakatokangaʻi ʻa eni ia ʻoku ne pehē ʻoku hala. Ko e fakataumuʻa e ako, ke tau ako ki he fiemaʻu ʻa e society, ke tau ako ki he fiemaʻu ʻa e fonua, ke tau ako ki he ʻofa fonua. Pehē ʻe Futa ko e taumuʻa hono ua ia. Ko e taumuʻa ʻuluaki ʻo e ako, naʻa ne hanga ʻo ʻomai meia John Anderson ki ʻAtenisi pea ʻoku ou fie tatau ʻaki ia, ʻa e ako tauʻatāina. Ko e kumi, hakili, fekeli, vakili, ke maʻu ai ʻilo. Tauʻatāina mei he ngaahi puipuituʻa mo e ngaahi ongoʻanga mo e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ʻa kita. Pea ko e foʻi fekuki taʻengata ia ʻoku ʻikai ke faingofua. Houʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou meʻa mai, pea ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai pē ʻa e ʻaonga atu ʻa ʻetau polokalama ʻi heʻetau talanoa Professor Futa ʻi Haʻa pea mo ʻene fakakaukau ki he tauʻatāina, ko e anga pē ʻeku vahevahe atu ʻa e talanoa ki he anga ʻeku ʻilo mo ʻeku taukei mo ʻeku maʻu meia Professor Futa Helu, ko ʻene maʻu mei heʻene faiako ko Professor Anderson. Kae mālō hoʻomou meʻa mai.